الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه: فإن إقبال العبد على ربه وعبادته له على قدر محبته له. والمحبة تابعة للمعرفة. فكلما كان العبد أعرف بالله كان أشد حبا له وأكثر عبادة. فإن شغلك جمعك للدنيا واتباعك الهوى عن اتخاذ الأوراد وملازمة العبادات، فاجتهد أن تجعل لربك ساعة من أول نهارك marèng ربه، iku على قدر محبته, tettep ing atase kira-kirane cintae abet orèng pèlèna Guste Allah, yakni para nabi ban para wali-walina Guste Allah. Anèka andi' pan-bârâmpan sèfat, yakni èngghi ka'dinto andi' tello sèfat. Andi' tello kabiyasaan. Napa? مسارعة إلى الخيرات, ghâncangan è dhâlem ngalakonè kabhâghusân, والمحافظة على العبادات, ngaraksa dâ' ka ibadah-ibadah sè èlakonè, والمداومة على الطاعات, bân ngalanggengngaghi attas ta'at-ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seorang hamba, kaulâ bân panjhennengngan nèka abet, bân ta' sakabbhiyânna orèng èako dhinèng Guste Allah abet nèka. Mon èdingenna seorang hamba ka'dinto adalah hamba sahaya, seakan-akan tak berharga. Tapi ketika seorang zat sè palèng molja, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngakonè bahwa orèng panèka èkoca' hamba, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaregghâni otabâ ngakonè dâ' ka Kanjeng Nabi adalah seorang hamba. Bismillahirrahmanirrahim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an neng surat Al-Isra ayat pertama, "سبحان الذي أسرى", Maha Soce Allah sè memberangkatkan, sè majhâlân, "بعبده". Nah, Kanjeng Nabi èolok abet. Guste Allah ta' adhâbu "بنبيه", Guste Allah Ta'ala ta' adhâbu "برسوله", tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu "بعبده", abet. Sèra abet nèka? Sèra sè èkoca' hamba, عبد من له فقد، فقر, orèng sè aromasa fakir, bhuto dâ' ka Guste Allah, من له فقد، أو من له فقر فقد, orèng sè aromasa bhuto dâ' ka Guste Allah, yakni aromasa orèng sè fakir bân aromasa ta' andi' pa-apa. Kabbhi rèndhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, nèka adalah seorang hamba. Dhâddhi ta' sakabbhiyânna orèng èako hamba panèka, kecuali orèng-orèng sè èpèlè dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seorang hamba, seorang abet, anèka beribadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, إقبال على إقبال العبد, seorang hamba akan menghadap kepada Tuhannya, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma carana orèng ghellâ' ngaddhep dâ' ka Guste Allah, seorang hamba ka'dinto bergantung cintana dâ' ka Guste Allah. Bânnè tergantung bhâdhân sè palèng kowat, bânnè tergantung bhâdhân sè palèng rajâ, tapè bergantung sabârâmpa kowatta mahabbah sè bâdâ neng atèna seorang hamba ghellâ'. Maka orèng ibadah mon èdhâsarè cinta, orèng ibadah mon èdhâsarè mahabbah, maka mahabbah ghellâ' bhâkal membuahkan ma'rifah. Bânnèyan bi' orèng ibadah karena wajib, Pak. Arapa kakè ma' abhâjâng? Ya polana wajib. Jhâ' kèng ta' wajib, ta' abhâjâng. Arapa kakè ma' apasa? Sabâb parènta dâri Ghustè Allah. Jhâ' sakèng ta' parènta, ta' apasa. Laèn bi' orèng sè karena cinta, èwajibbhâghi, ta' èwajibbhâghi, tetep ibadah ka Ghustè Allah. Mon sampèyan cinta ka keluarga, sabârâmpa sampèyan cakang alako, ya sabârâmpa sampèyan cintana kowat ka keluarga. Kerja banting tulang, siang malem, ngalembur ta' lè-molè mon parlo. Demi keluarga. Lha, nèka orèng cinta nyamana. Ta' kennal panas, ta' kennal ojhân, ta' kennal angin. Terjang terus. Sakè' nyello cèthak, sakè' kabbhi bhâdhânna tetep keluar alako. Demi keluarga. Sapanèka jhughân orèng panèka mon èdhâsarè mahabbah dâ' ka Ghustè Allah, di saat orèng laèn padâ tèdung, orèng panèka jâgâ tengnga malem karena rasa cintana ampon menggelora. Di saat orèng ta' kenceng ibadah, orèng panèka cakang ibadah. Anapa? Sabâb dhâsarra karena cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaulâ bi' sampèyan, sabârâmpa cakangnga ibadah, sabârâmpa kowatta mahabbah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mahabbatu tabi'atun lil ma'rifah. Nah, sedangkan ma'rifat anèka tabi'atun, noro' bunte' lil ma'rifah. Semakin cinta, semakin cinta, semakin kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kennal ka Ghustè Allah, pastè cinta. Maka kennalèn kaadâ' Ghustè Allah. Ha, kennalèn kaadâ' Ghustè Allah. Orèng mon ta' kennal, ta' kèra cinta, Pak. Orèng mon ta' kennal, ta' kèra cinta. Sapa Ghustè Allah? "In sa'altum an ilahi," sapa jâ Pangèran? "Wa huwa Rahmanur Rahim." Iyâ jârèya Allah Subhanahu wa Ta'ala sè andi' sèfat Rahman, sè andi' sèfat Rahim. Kennalèn sèfatta Ghustè Allah. Allah Ta'ala nèka maha bellas ka kaulâ panjhennengngan, maha rahmat ka kaulâ panjhennengngan, kasih sayang dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Sè aberri' dhâ'âr Ghustè Allah, sè aberri' rejekkè sehat Ghustè Allah, sè aberri' iman Ghustè Allah, sè aberri' nyabâ Ghustè Allah. Kennalèn sèfat nèka. Mon ta' èkennalè, ta' bhâkal cinta. Mon kaulâ panjhennengngan panèka mon terro andi' mahabbah, ètoro' bunte' kalabân ma'rifah. Kennal ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kennal ka Ghustè Allah, maka insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal andi' rasa mahabbah, cinta ka Ghustè Allah. Mon ta' kennal, ta' kèra cinta. Ta' kennal maka ta' sayang, ta' sayang maka ta' cinta. Bhender, Pak. Bilân sampèyan, moso' langsung cinta bi' sè binè'? Ta' langsung cinta, èkennalè kaadâ'. Dâ' remma sèfatta sè binè', dâ' remma sèfatta sè lakè', molaè kennal, ta'aruf, kennal di antara satu yang lain, saling mengenal, saling mengenal, akhirnya timbul rasa cinta. Nah, kowatta ibadah nèka bergantung daripada mahabbah, tergantung daripada cinta. Semakin kuat cintana, semakin hebat ibadahna. Semakin lembek cintana, maka orèng panèka jhughân semakin males ibadahna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakullama kana, mongko samangsanè ono sapa al-abdu kaulâ, abet, ono iku a'rafa, luwih ma'rifat sapa sè abet, luwih ma'rifat billahi marang Ghustè Allah, kana mongko ono sapa sè abet, ono iku asyadda luwih banget apane hubban cintae lahu maring Ghustè Allah. Wa aktsara lan luwih akeh apane ibadatan ibadahe. Mon saompamana orèng nèka palèng kennal dâ' ka Ghustè Allah, èkoca' ma'rifat, ahlul ma'rifat, al-arif billah. Orèng sè kennal ka Ghustè Allah, maka mon orèng panèka adalah orèng sè palèng kennal ka Ghustè Allah, kana asyadda hubban lillah, maka orèng nèka palèng cinta-cintana makhluk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', tandhâna orèng mon ma'rifat, aktsara ibadatan. Orèng nèka palèng bânnya' ibadana. La ngako ma'rifat ta' ibada. Ngako kennal ka Ghustè Allah, ta' Jum'atan. La dâ' remma carètana. Orèng nèka mon ngako cinta ka Ghustè Allah, mon ngako ma'rifat ka Ghustè Allah, asyadda hubban lahu. Orèng nèka mon ngako ma'rifat ka Ghustè Allah, orèng jârèya pasti lebbi hebat cintana ka Ghustè Allah. Dâremma rèng cinta, Pak? Hah? Dâremma rèng cinta? Ta' kennal lesso orèng cinta nèka. Orèng cinta nèka ta' kennal sengka, ta' kennal paya, ta' kennal busen. Nèka orèng cinta. Maka mon bâdâ orèng ngako ma'rifat ka Ghustè Allah, kèng ta' cinta ka Ghustè Allah, ta' bânnya' ibadah ka Ghustè Allah, iyâ pat-ma'rifatan iyâ nyamana. Hah? Bânnè ma'rifat ongghuwân nèka. Pat-ma'rifatan jârèya. Marèpat rèya, marèpat duwâ' rèya bânnè ma'rifat, bânnè ma'rifat dâ' ka Ghustè Allah, ma'rifat mata yâ rè. Bu kennal ka Ghustè Allah, ma'rifat ka Ghustè Allah. Lah terros kemma cintana? Orèng cinta nèka jâgâ tengnga malem. Ha, orèng cinta nèka ta' kennal pamrè. Èbâjâr, ta' èbâjâr karena cinta. Dina ta' pa-rapa, sampèyan cinta ka ghuruna. Alako demi ghuru. Dina engko' masih ta' èbâjâr karena engko' cinta ka ghuru. Nolongin ghuru, masih ta' ollè bâjârân karena cinta. Orèng mon cinta ka Ghustè Allah, èghânjhâr ta' èghânjhâr, tettep ibadah. Èbâles ta' èbâles, tettep ibadah. Ibadahna ghellâ' bânnè karena terro sowarghâ, bânnè karena tako' ka naraka, Pak. Bânnè terro maso' sowarghâ, bânnè karena tako' ka naraka. Karena cinta. Namun karena cinta, para hadirin sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, ampon. Èsabâ' dimma bi' mon orèng sè cinta rèya sè nyabâ'. Èsabâ' dimma bhâi la. Hatta èsabâ' naraka. Sokor orèng sè ècintaèn sè nyabâ'. Ta' masalah. Mola orèng panèka dhâsar karena cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng sè ngako kennal ka Ghustè Allah, nangèng orèng ghellâ', napa nyamana? Ta' cinta ka Ghustè Allah, tapè ngako ma'rifat ka Ghustè Allah, bân ta' bânnya' ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Ya, careppak berarti ma'rifatta. Maka untuk menuju ma'rifat harus mahabbah kadâ'. Hah? Untuk menuju ma'rifat harus ibadah kadâ'. Mahabbah, ibadah. Cinta nèka harus. Kodhu bâdâ neng dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Orèng cinta nèka biyasana, orèng cinta, Pak. Al-hubbu yahtaju ilan nadhar. Orèng cinta nèka bhuto dâ' ka nyongngo', dâ' ka ngatèla'. Cinta ka apa bhâi? Sampèyan cinta ka sè binè', bilân ghi' kabit ngalamar, terro nyongngo'a kadâ', kata apa calon binèna? Mon ta' nemmo orèngnga karna mondhuk, minimal foto. Oh, kèrèm lèbât WhatsApp. Hah? Kèrèm lèbât Instagram, ècongngo'. Oh, rèya bhâkal tang binè. Mon la ngatèla', baru cinta. Orèng sè ngatèla' bi' kadhâng ghi' ta' cinta kok. Korang kaèrèngnga. Korang lèbâr, korang tèngghi, korang lanjhu', korang putè, korang rèya, korang rèya. Padahal la ngatèla'. Al-hubbu yahtaju ilan nadhar. Orèng cinta nèka bhuto dâ' ka panglihatan. Dâ' ka orèng cinta nèka bhuto nyongngo' kadâ'. Kata apa sè ècinta'na? Cinta dâ' apa bhâi? Illal hubbu, kecuali sèttong cinta. Hubbullah, cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bhuto foto, ta' bhuto ghâmbhâr, ta' bhuto ngatèla'. Mon sampèyan bhuto cinta ka Ghustè Allah, harus ngatèla', dâ' remma bisa ngatèla', Pak. Sampèyan bhuto cinta ka Ghustè Allah, bhuto foto kadâ', ngatèla' kadâ', ghi' ta' mungkin. Mon bhuto, mon cinta dâ' laèn nèka, bhuto dâ' ka foto, bhuto dâ' ka ngatèla' kadâ'. Kata apa bhâkal mantona? Ècongngo' kadâ'. Kata apa bhâkal bisana? Ècongngo' kadâ'. Kecuali sèttong cinta. Cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' pernah ngatèla', ta' pernah ngèdhing sowarana. Dhâng-kadhâng orèng cinta nèka, mowana ta' ghântheng kèng sowarana nyaman bisa cinta, Pak. Èngghi. Orèng cinta nèka ta' ngatèla' ka orèngnga, kèng ngèdhing ka sowarana, cokop la. Sowarana nyaman. Dina masih ta' patè ghântheng, ta' patè raddhin, kor la sowarana nyaman. Ghi' bâdâ ghi' nangan. Tetapi kaulâ bân panjhennengngan cinta ka Ghustè Allah, cinta ka Kanjeng Nabi, wa ta' pernah ngatèla', wa ta' pernah ngèdhing sowarana, tapè cinta. Allahu Akbar. Anèka tong-sèttongnga cinta sè ta' bhuto dâ' ka conto, ta' bhuto dâ' ka foto, Iyâ, jârèya cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-hubbu yahtaju ilan nadhar illa hubbullah wa rasulihi, kecuali cinta dâ' ka Ghustè Allah bân cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dhâddhi orèng cinta nèka membuahkan ma'rifat dâ' ka Ghustè Allah. Tandhâna orèng mon ma'rifat, orèng nèka palèng bânnya' cintana, cinta berat ka Ghustè Allah, sehingga ta' pernah ninggal bacaan Al-Qur'an. Sehingga orèng ghellâ' ta' pernah ninggal munajat dâ' ka Ghustè Allah karena orèng cinta. Wa aktsaru ibadatan, orèng ghellâ' selalu mabânnya' ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng cinta dâ' remma? Hah? Orèng cinta dâ' remma? Masih tengnga malem, wâ'-duwâ'ân, adâ' orèng senneng. Asyik. Karena pon dhâsarra cinta, munajat dâ' ka Ghustè Allah, nangès è tengnga malem, "Ya Allah, ya Rabb. Sapora'aghi dhusa kaulâ, Ghustè. Ya Allah, ya Rabb. Ana'-ana' kaulâ, Ghustè, patoro' ka ajunan, Ghustè. Ya Allah, ya Rabb. Rèng seppo kaulâ sè ampon sobung omor, ya Allah, ya Rabb." Lho, sè ghi' bâdâ omor sè sakè' bârâs, "Ya Allah, ya Rabb." Nikmat karena cinta. Orèng sè ta' ngarassa'aghi, ghi' ta' kèra nikmat, Pak. Lebbi nikmat ka arès jiyâ. Lebbi nikmat ka Gudang Garam, lebbi nikmat kopi, bi' roko' daripada munajat dâ' ka Ghustè Allah. Karena sampèyan, karena cintana roko'. Amèmpè, amèmpè roko'. Arapa? Cintana wa roko'. Sampèyan cintana, sampèyan tèdung apa? Amèmpè apa? Tergantung sebelum tèdung sampèyan. Mon sampèyan sebelum tèdung rèya terro ngakana rawon, terro ngènoma kopi, terro ngènoma rowa ngakana rèya. Èkèbâ ka mèmpè. Kèng mola sampèyan cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, insyaallah mèmpè Kanjeng Nabi. Sokor cintana ongghuwân, sokor cintana tulus. Sebelum tèdung ghellâ', orèng ghellâ' èsto-èsto cè' terrona. Mènè bhârâng ta' mungkin, insyaallah orèng nèka bhâkal dâteng è dâlem mèmpèna, insyaallah. Nah, dhâddhi untuk menuju ma'rifat nèka ta' ghâmpang, ha? Ta' ghâmpang. Naam. Ta' mampu, Zat. Ta' mampu. Ibadah 100% ta' mampu. Sèyang malem ta' mampu, malem sèyang ta' mampu. Dâ' remma. Kelas ghulâ bi' sampèyan nèka. Mon para ulama empon, para auliya nèka empon, adâ' bâkto untuk dhunnya, Pak. Para bâli nèka adâ' bâkto untuk dhunnya. Karena ampon istighraq, ampon larut kalabân cinta ka Ghustè Allah. Loppas sakabbhina. Arèya la ta' mungkin ghulâ bi' sampèyan. Iyâ, mon mungkin sampèyan, mon kaulâ jhâ' ta' kèra. Ma' pola sampèyan bisa nga' nèka du'aaghi dhân kaulâ, malè nga' sampèyan. Kèng mon kaulâ ta' bisa dhâddhi nga' nèka, asyaddu hubban lillah wa aktsaru ibadatan lillah. Ta' dhâddhi orèng sè palèng cinta ka Ghustè Allah, ta' dhâddhi orèng sè palèng bânnya' ibâdâna ka Ghustè Allah, karena terbentur kalabân lako, sabâ, toko, pasar, tegghâl, bân macem-macemma. Dâ' remma, insyaallah terrangaghi Jumat sè bhâkal dâteng. Sè jelas, orèng sè palèng ma'rifat ka Ghustè Allah, orèng sè èkoca' ma'rifat ka Ghustè Allah, al-arif billah, bâdâ duwâ' tandhâna. Aktsaru asyaddu hubban lillah wa aktsaru ibadatan lillah. Orèng sè èkoca' ma'rifat, bânnè surbana sè palèng kandel, bânnè imamanna sè palèng rajâ, bânnè kalambhina sè palèng putè, bânnè oca'na sè palèng fasèh. Tapè orèng sè palèng iqbal, orèng sè palèng maddhep dâ' ka Ghustè Allah, iyâ jârèya orèng sè palèng cinta ka Ghustè Allah. Mola cinta ka Ghustè Allah, dâgghi' bhâkal èngghi panèka timbul rasa ma'rifat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng sè ma'rifat nèka pastè orèng ghellâ' sara cintana ka Ghustè Allah. Wa aktsaru ibadatan, bân orèng ghellâ' bânnya' ibâdâ. Orèng cinta nèka, sampèyan pon ngèdhing carètana sè èkoca' Laila Majnun. Wah, èngghi. Carètana Laila Majnun. Neng film-film bâdâ Laila Majnun. Bâdâ polè Kais Laila. Bâdâ carètana Kais Laila. Laila nèka sè binè', Kais nèka orèng lakè'. Kais nèka sakèng cintana dâ' Laila. Sakèng cintana ka Laila, si Kais nèka. Bâdâ patè'na Laila, patè', patè'. Bentu'na iyâ jhubâ', mèlèt. Mungkin mon mano' ghi' bânnya' rèng senneng. Adapun patè', marèngès orèng, najis hokomma. Nah, si Kais nèka karena cinta dâ' si Laila, ngatèla' patè'en. Ètoro' bunte' patè'en Laila nèka, Pak. Ètoro' bunte'. Dâ' lao', dâ' jâ, terros toro' bunte' sampè' dâpa' dâ' bungkona si Laila. È sa'at lèbât neng sèttong masjid, bâdâ orèng teppa' ngalakonè solat. Palèman dâri compo'na Laila, orèng sè neng masjid nèka ghi' pancet. Protes dâ' ka si Kais, "Eh, Kais, kakè rèya bâdâ rèng abhâjâng pancet noro' bunte' patè'. Bâjâna kakè mon ngatèla' orèng asolat berjamaah, ambu. Bergabung solat berjamaah. Lah terros kakè noro' bunte' patè' jâ dâmma'a?" Kais nèka jâwâb dâ' orèng sè neng masjid, "He? Kakè abhâjâng ngaddhep dâ' Ghustè Allah ghi' ngarassa'aghi engko'. Padahal engko' noro' bunte' patè' ta' ngarassa'aghi ka kakè. Karena engko' karè kadhung cinta dâ' sè nyama Laila. Tang mata rè tertuju dâ' Laila, tang pèkkèran terfokus dâ' ka Laila. Sehingga engko' ta' ngarassa'aghi orèng neng sapèngghirra engko', kanan kirina engko'. Padahal engko' cinta dâ' Laila. Ta' ngatèla' dâ' kakè ketika kakè abhâjâng. Kakè abhâjâng ngaddhep ka Ghustè Allah, ghi' ngatèla' ka engko'. Cinta apa kakè jâ, can?" Allahu Akbar. Nèka rè cinta, Pak. Hah? Ta' ngarassa'aghi. Mon kaulâ bi' sampèyan ghi', Allahu Akbar, bilis ngèkè'. Mardhâ ya enga', adhu, sandal ta' èrèngkes. Adhu, ya la rèya cintana kaulâ bi' sampèyan ghi' nangan. Orèng cinta nè ta' kèra sanèka. Hah? Dhâddhi mon kaulâ panjhennengngan ampon ta' mampu ngisi bâkto nèka terros-menerros kalabân ibadah. Karena kellas kaulâ bi' panjhennengngan ghi' bâdâ kesibukan sè laèn. Insyaallah èterrangaghi pertemuan sè bhâkal dâteng. Mandhâr moghâ sakonè' nèka dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ nambâ'na rasa cinta dâ' ka Ghustè Allah, nambâ'na rasa cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun masalah cinta mon èterrangaghi panjang lebar, urusan cinta nèka mon èjellassaghi, ta' marè orèng cinta nèka pon adâ' bângkètta, Pak, orèng cinta nèka. Hah? Orèng cinta nè sampè' orèng laèn ngaranè ghilâ. Padahal ta' ghilâ, tetapi karena cintana. È dâlem Al-Qur'an, masalah cinta, oh, bânnya'. Bânnya' è dâlem Al-Qur'an masalah cinta nèka. Èterrangaghi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Orèng cinta nèka ka Kanjeng Nabi, cinta ka Ghustè Allah, buktèyaghi cintana kaulâ panjhennengngan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi orèng cinta nèka ampon ta' bisa digambarkan, ta' bisa dilukiskan, ta' bisa diungkapkan karena orèng cinta. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan dhâddhiyâghi orèng-orèng sè sakonè' andi' rasa cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la bâdâ rasa cinta panèka, mandhâr moghâ rasa cinta nèka terros bersemayam è dâlem atè kaulâ panjhennengngan, istiqomah è dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab.